asja ? Elupäästjat ei tohi varastada. Selle peab välja teenima. See pidi olema keegi suur ja karvane. Nagu kass. Armas kisu! Anna mulle elupäästja tagasi! Mul läheb seda enda viimase elupäästmiseks vaja. Vabandust, mida sa ütlesid? Rääkis midagi sinu abikaasast. See läheb juba üle piiri, Semo! Tšeku, mul ei ole abikaasat. Selles polegi asja mõte, Blinki. Ma vajan seda enda viimase elupäästmiseks. See küll abikaasa moodi ei kõlanud. Mul on 9 elu, nagu igal teisel kassil. Tähendab, et oli. 8 elu on juba kadunud. Kuidas sa juba 8 elu ära kaotasid? Ütleme siis nii, et ma olen ohtlikult elanud. Olgu, kui sa meile trofee tagasi annad, siis me aitame sind. Aga mul on seda rohkem vaja. Hästi tee, kuidas tahad. Lähme, Jacko, hakkame minema. Hea küll, ma annan selle tagasi. Aidake mind lihtsalt üles. Vabanda meid hetkeks. Kuule, mida sa teed? Mida sa ise arvad? Ma ei saa lasta tal alla kukkuda. Lisaks olen ma kindel, et see 9 elu teema on lihtsalt muinasjutt. Aga tänu sellele muinasjutule saame elu päästa tagasi. Hästi, aga kui ta mind ära üritab süüa, siis ma saan kurjaks. Viska kõigepealt elu päästja, siis me laseme sind üles. Ja küll. Blinki, me ei mõelnud seda asja korralikult läbi vist. Ära karda, Jacko. Midagi ei juhtu see nii, kuni see on meie... Mida sa öelda tahtsidki? Ma rääkisin talle just, kuidas aitame sinul 8 raisatud elu tagasi saada ja kui aitad meil elu pääste tagasi saada. Mida? Sa saad seda teha? Kuidas? Kõik asjad omal ajal, Claude. Aga lähme siis. Mida me veel ootame? Üks asi veel. Ole alla minnes ettevaatlik. Pea meeles, et sul on ainult 1 elu alles. Vaata Blinki Pilli seikluse It's Own TV-s.